A vom mel deihte pen a lungsim uh kawi-in midang tawh kipawl thei loin mi cih loh ci sese in thu khat peuh ah lungsim kawi nei den hi. Tuamtat den hi. A san mel deihte pen gilo in hangsan a, a lungtang khauh in amah bek ahi zongin sem ngamin lau nei lo hi. Sem ngam ahih manin gilo pah a thuak khak hi. A kang mel a deihte pen lungsim siangtho nei in puanlen in thutang de a, thuman lote zadah hi. Nasep zong citakin lungsim kawi nei lo a, thu-im zong nei se lo hi. A eng mel a deihte pen a kampau khum a, a lungsim kawi hi. A kampau le a lungsim pen kilehbulhin tuamtat hi. A kampau khumin a gamtat kha thei hi. A vom en mel deihte pen lungsim kip nei thei loin mi cih peuh aw he ci kawikawi a, khentat theihna mel nei lo hi. A lungsim khauh lua lo hi. Thapiakna zong deih hi.